Why didn't you stay back to know the kind Hey, my people, wonder shall never end. Jude Austin caught with sugar daddy. Hey, what day? Una don see as Yul dey hala. Yul don cry come out o. He don cry come out. Jude Austin don do again. He don do again. He don catch her with man o. Hey, Jude Austin, I be exposed. I be exposed with this in secret lover. Sugar daddy secret lover, my people. No be small thing o. Before I go begin dey analyze this video today, una dey see I dey hala. Make I first throw away salute to my lovely people, my lovely, lovely subscriber, people wey subscribe to my YouTube channel. God go bless una massive. God bless una now, na small thing. He never see anything, yo. He never see anything. No be with this your juju. Na here we dey, dey wait on. My people, my control people, no be small. They say wahala be like person wey never marry. Wahala be like person wey say polygamy na be statue. Na be statue. Abeg, my throw away salute first. Una welcome back to my channel. This is Adas Gist TV. I'm Ada by name. This is my channel, Ada Gist TV. God bless you. God bless you massive. I dey see una handwork. I dey see una comment. I dey see as una follow me, they love me. Because me remains a winner forever. Hey, now they never see anything, oh, my people. I carry ogbonge gist come this evening, oh. Now I say make I come knack am for una. Make I tell una wetin dey go on, wetin dey happen. Yo, hey, don cry come out, oh. He don cry come out, he don catch Jude Austin with his lover, with this sugar daddy one I dey see here. This lady, eh, na kpirikele woman. E no go better for am for wetin he do Yul. E no go better. Na so dem go dey give am gbozo. But my people, eh, e get video wey picture wey Yul posted day before yesterday. Jude Austin come come out, come comment. When Yul come post, come comment say, Odogwu m, Odogwu m nwoke ọma, the man that God sent from earth to come down, come see am, come carry am, come grab am, come marry my people, eh? Come see comment, people come finish am. Say wetin be your own? Another person husband, I take dey take proud. Na I dey talk say na God, na I send am come from heaven as angel for you. No dey shame. Go carry your man, leave me husband. Go carry your man, you leave me husband. Na dey come dey hala am o. Jude Austin no get peace of mind and he no go get. Now, Yul don cry come out. Finally, he don cry come out with Jude Austin sugar daddy o. My people, make una see wetin I dey see. Jude Austin, shame to you. Na so this prayer wey we dey pray for men, e go work, e must work, e go carry shame. In that marriage wey she come marry Yul, e no go better, e must scatter, e go leave that husband for the owner, whether I like it or not. All this una traditional word, the secret one, as una dey act film, una go take word. Na that one, we dey still dey wait to see that video live, okay? This your secret something. I think e don dey bring some of them come out small small. My people, na so e happen today. Yul don waka, e don carry him own waka come. Na that be money because we dey wait. Everybody prayer na this marriage to scatter. As e don come do our king say you no go get peace, you no go get peace. Na so all your secret go dey expose. You go later know all your nyash. By the time you go learn your nyash, you no go come out, shame no go let you come out for social media again. I think you don dey rest now. You don dey rest. Una go in post now, una go in page, una no go dey see any post wey you dey do rubbish, wey go do nye, nye, nye. Now you don dey tire because the owner, the winner don dey down, wey be Mayor Ejeche. And you go see the winner dey go, my people. Yul now na money. Because our prayer, everybody prayer, men's fans prayer be say, he must come out from Jude Austin juju pot. He must follow your heart. The woman that he marry with your little age, wanna build home together. Na he come corner, come say na Jude Austin, na he wan come rip the thing wey the woman say na lie o. As you post this video yesterday, na he come say Odogwu, that people come finish am. My people, before I go come say my reach there, go carry that comment, come make video. He don delete am. He don delete the video. They say why he dey run? I think he say he be Jesus, Jezebel. He no dey fear fear. He be Pharaoh. He no dey fear fear. Make he come, make they show you wetin dey keep for online. He wan finish this woman. He wan finish am now. You don dey cry, dey come out. Now na money. Na money. He must go back to me. You just say he must go. He must be a Ghana must go. You and this your lover, all of una must go. Go where you belong. You don't belong in that house. People, hey, hey. Say, you know, na see wetin dey happen. Wahala be like person wey go fight put himself for inside the polygamy family. Because to be a polygamy, my people, make una no mind this way you dey talk. E no dey work. Wetin dey bring there na commotion, problem here and there, trouble, enviness, jealousness, killing, every evil plan. Na im dey enter for polygamy. No be wetin person dey pray for. And this beautiful woman here, well, if I call am beautiful, people go say, "Why you go dey call am beautiful?" Man, I no vex, my audience, my people wey dey watch, man, I no vex. I go still talk say na beautiful woman. But e beauty, e don go scatter and go just carry paint black, come paint am, e no come beauty again. So now, how person go get him senses wey be say, yo, now e don dey cry. Why e dey cry? Why e dey talk? Why e dey cry? Why e dey cry? Wey Jude Austin don already put you, come do you juju, carry him name wey be Jude Austin, come add am for the one wey you do according to online law. Now all the bra bra, all the whole thing wey my people, this life get as e be o. E good make people dey test so that dem go know the one wey be original. If you no go test for Jude Austin now, people no go know say that this thing na dey happen. No see as you be like witchy witchy. Make una see her face. Na so e take bewitch you. But we know say this Odogwu wey you dey answer say, "Nwanyi Odogwu, Odogwu, this, that." They know the meaning of that Odogwu, but what we pray is as men, we must be a winner. It already be a winner, and they must win in Jesus' name. So my people, I will leave and make una enjoy the rest of the video. See you in my next video. Bye. Why didn't you speak blood? Not just human beings. Listen and find out. Okay, my Pastor Namiwe. How can you be talking like a child? We've gone too far and give it to him. That one nonsense. Open up, Baba Gwagigi. Has she been useful to you? Huh? What does that mean? What it means is very simple. We have. If you want to make money,